Antes de este saco, antes de este silbido eterno, yo era un hombre. O eso creía. Mi nombre era Florentino, y la llanura venezolana era mi reino. Un reino donde cada uno de mis caprichos era ley. Recuerdo el calor opresivo de aquella tarde, el peso del aire, mientras mi padre, un hombre desgastado por el sol y por mí, se afanaba en una cerca. Yo yacía en una hamaca. Un antojo agudo y repentino atravesó mi letargo. ¡Viejo!, llamé con la voz pastosa por la indolencia. Quiero asadura de venado. Ve a cazar. Se fue sin decir palabra. Así era él. Una obediencia silenciosa que yo daba por sentada, que despreciaba. Lo vi desaparecer en el calor titilante. Una pequeña figura engullida por la inmensidad del llano. Las horas se desangraron unas sobre otras. El cielo ardió con los colores de una herida fresca mientras el sol moría. Y entonces lo vi regresar en el crepúsculo, con los hombros hundidos, no solo por el peso de su rifle, sino por el peso de su fracaso. Volvía con las manos vacías. Una tormenta se desató dentro de mí. Verlo allí, con las manos vacías, no fue una decepción, fue una afrenta. Mi comodidad, mi capricho, había sido negado. ¡Inútil! La palabra se desgarró de mi garganta, afilada y venenosa. Ni para cumplir un simple deseo sirves. Eres una vergüenza. Él tembló, intentando hablar, calmar a la bestia que había criado, pero sus suaves palabras no fueron sino leña para la hoguera de mi desprecio. Algo en mi mente se quebró. El mundo se redujo al sonido de mis propios insultos y a la silueta encorvada de mi padre. En un único y espantosamente fluido movimiento le arrebaté la escopeta de las manos. El disparo fue un sonido plano y feo, engullido por la noche. Luego, con una frialdad que me asustó incluso a mí, tomé lo que había exigido. Arranqué las entrañas de mi antojo que había reclamado. Regresé al rancho y le di las vísceras a mi madre. Ella, benditamente ignorante, las preparó. El olor llenó nuestra pequeña casa. Pero no era el aroma de un festín, era el hedor de mi pecado. Me senté a la mesa, con el plato delante, pero no pude comer. ¿Y tu padre?, preguntó ella, con su voz suave. Se quedó con unos amigos, mentí. Mis ojos permanecieron fijos en el cuenco, incapaces de encontrar los suyos. Entonces, la puerta se abrió. Mi abuelo era un hombre tallado en la madera más dura del llano, y sus ojos eran como esquirlas de obsidiana. Se clavaron en mí y sentí que mis mentiras se convertían en polvo en mi boca. ¿Dónde está mi hijo?, preguntó, con su voz como un trueno bajo. No necesito mi respuesta. Pasó a mi lado, su certeza un pavor frío en el aire, y salió al patio. Encontró el horror que yo había intentado ocultar. No hubo juicio, solo sentencia. Me arrastró afuera y me ató a un poste de madera. Bajo la fría luz de la luna,
pronunció las palabras que me deshicieron, su voz pareciendo surgir de la propia tierra. Por el crimen de parricidio te maldigo, vagarás para siempre, un espectro de los llanos, cargando los huesos de tu padre en un saco. Tu silbido anunciará la fatalidad y tu nombre será borrado de la memoria. A sus palabras le siguió el dolor. El golpe del látigo me abrió la espalda. Frotó ají picante en las heridas, un fuego que selló la maldición en mi propia carne. Y entonces soltó a los perros. Que el tureco te persiga por la eternidad. Amén. Sus ladridos y sus gritos se fundieron, retorciéndose en un sonido que ya no era humano. Se convirtió en un silbido. Mi silbido. Florentino murió esa noche. En su lugar nació esta cosa, este silbón. Ahora camino, una figura esquelética, imposiblemente alta, con el rostro oculto por la sombra de un sombrero de ala ancha. Sobre mi hombro llevo mi carga, un saco pesado con el traqueteo quebradizo de los huesos de mi padre. Y mi silbido, esa escala macabra de notas que me precede, una promesa de muerte en el viento. Los veo, a veces, a los arrogantes como Isidro, un llanero que volvía a casa pavoneándose en plena noche, borracho de ron y de vida. Oyó mi silbido a lo lejos, creyó que era otro borracho y sonrió, tomando un trago de su botella. El silbido llegó de nuevo, esta vez más lejos. Sintió una oleada de alivio. Necio. No sabía que cuando más lejos sueno, más cerca estoy. Ese sonido lejano fue su sentencia de muerte. Un frío que no tiene nada que ver con el aire de la noche se le filtró en los huesos justo antes de que me materializara frente a él. Una sombra que borró la luna. El olor a polvo de tumba y a podredumbre lo ahogó. Todo lo que vio fue mi mano huesuda, con dedos como ramas secas, extendiéndose hacia él mientras el saco de mi espalda se abría, hambriento de más. Unos cuantos huesos más para la colección de mi padre. Reanudé mi marcha, mi figura disolviéndose en el horizonte. Esto no es solo un cuento que cuentan para asustar a los niños. Es mi realidad. Soy el recordatorio. Así que cuando estés en los llanos, en la más oscura de las noches, y el viento traiga una melodía de 7 notas, reza para oírla cerca, porque si la oyes a lo lejos, tu alma ya es mía.